Cari mainan cek. Ayo kita cari mainan teman-teman. Kita lihat dari truk ini dulu. Ada mainan apa ya? Apa ini? Coba kita cuci. Wah, dinosaurus teman-teman. Bagus sekali ya. Wih, ada bulldozer teman-teman. Mantap. Apa ini? Wah, ada tentara teman-teman, warna merah. Kita lihat dari yang Mobil Box. Wah, apa ini? Wah, tentara juga, warna abu-abu. Wah, mobil molen teman-teman, warna kuning dan merah. Wah, bulldozer warna orange. Sudah kosong. Sekarang yang dump truck. Wah, motor trail teman-teman, warna merah. Mantap. Wah, ada mobil warna putih. Ada tentara juga teman-teman, warna coklat. Mantap. Apa ini ya? Wah, ada buaya teman-teman. Ada bebek teman-teman. Mantap. Sudah habis. Sekarang ke truk yang paling besar teman-teman. Keren. Apa ini ya? Wah, ada tank teman-teman. Mantap. Ada truk juga teman-teman, warna hijau dan putih. Mantap. Wah, ada tentara lagi, warna abu-abu juga.
Wih, ada mobil bego teman-teman, warna orange dan merah. Mantap. Wah, ada mobil polisi teman-teman. Wih, keren. Mantap. Warna biru dan putih. Wih, banyak sekali teman-teman mainannya. Mantap, mantap, mantap.